Dai power na source gaw, power mung gaw, mawdaw kaw gaw rawng nga. Rai timung, anhte a machye machyang, anhte a na n-gun atsam hte, dai hpe connect galaw da dam ai rai yang gaw, sa hka kama di na meza bum hpe htu lung ra hpa, anhte prat hkrun lam kaw mung, dai hte maren sha rai taw. Dai re ai majaw, mayam a kandang hta bai n ahkang ai sha nga, bai hkum ahkang la, hkum ahkang la ngu hta e, mi gaw anhte shinggyim myit hku na, anhte chye hku na hkrung ai gaw i? Dai gaw ya matut na Madu Yesu Hkristu kaw na tsawra ai myit n-gun ningja hpe anhte lu tawn da, power lu tawn da ni a na singkawm sa lam hta e, Madu a mai kaja lam hpe e, matut na hkan nang hkan sa lu na matu, dai ni anhte hpe e, Madu gaw anhte hpe ga saw nga re ai. Ya nang gaw e, Shakawn Kungdawn 32 hta e, Shakawn Kungdawn sara gaw shi hkye la hkrum ai lam hpe e, shi sakse hkam ai dai hta, shi hpa baw tsun a ta nga yang, ngai atsin sha nga nga yang, tut tut sharung shayawt nga nngai majaw, nye a nrut nra ni tsam mat ma ai. Na a lata gaw shani shana nye a ntsa e ali nga nna, nye a salat nlum hta, nye a salat nlum hta, nlum ta hta na hkraw hkun ai hte galai mat sai. Shaloi ngai gaw nye yubak nang hpe madun dan nna, nye a mara hpe makoi da nngai n rai. Ngai shut hpyit ai lam Yehowa hpe ngai nem kau nna, ngai atsun nga nna, nang gaw nye a yubak mara hpe raw kau ya myit dai. Ya nang gaw e Shakawn Kungdawn sara wa na gaw, manu maka hkrak ai makam masham a na confession yin la ai. Kalang la anhte na a singkawm sa lam hkau byin chye ta nga yang, nu wa ni tsun ai tsawra myit a lam hpe anhte wa auto hkan gaw, nu wa sara sarama ni tsun ai Madu Yesu a na power hta anhte ningja rawng, shinggyim myit a na marin marit ai lam hte e, anhte naw rai dum taw ai lam wa, dai faith journey hta alawng e, anhte naw gun hkawm taw ai. Dai rai majaw, anhte na power ni wa, dai shinggyim myit ni a na consumption nga i, dai kaw e anhte grai jasum gaw. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, dai majaw, 32 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 3 kaw na 5 hta hti wa ai hta, shi hpa baw tsun ai ta nga yang, ngai atsin sha nga nga yang ta, tut nawng e sharung shawt nga taw nga ai. Yehowa a man hta shi a na yubak wa n sa hpyan dan gaw le i? Dai majaw shi galoi mung guilty byin dum taw nga, ngai zawn re ai masha wa, ngai zawn re ai masha wa, ngai zawn re ai masha wa, dai chyu li dum taw. Kalang la jang masha wa, woi sa ai nawku jawng a makam masham hta anhte wa dai kaw mung hkye la hkrum ai ngu hku na, yubak hpe mung naw bai hpai li taw. Dai rai majaw shi tsun ai gaw, hpa baw ta nga yang, na a lata gaw shani shana nye a ntsa e li nga ai ta. Hpa majaw i nga, makam masham gaw faith journey gaw chyoi pra ai journey rai nga. Dai chyoi pra ai journey kaw wa, anhte a na chyang tang ai yubak myit hpe ma naw hkan na, dai hpe hpai li ra. Dai majaw shi hpa baw tsun na ta, shi a san sha tsun hpaw kau ngut ai shaloi shi grai myit dik ai. Tsawra ai nu wa ni, rai ga i nanhte? Kalang lang ngai nye manaw manang ni hte na kalang lang ahkang maten ai hte ni shi ba re. Manang ni nga jau gai naw, shai shi naw. Nye madu jan hpe i, nye a na shut hpyit ra rawng ai lam hpe ngai asan sha hpaw tsun kau jang, ngai grai tsang mat ai re lu. Shi kaw na hpa n ra law, awng ai, dai hkum tsun tsun mai mung maren sha re, nga i sawng hpun san ai bai tsun ngai grai. Shi dai hku wa rai nga kun nga na, nanhte myit la nna rai taw gaw, grai li re lu. Ya na gaw Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai yaw, ngai tsun ai n re law, ya na gaw tsun ai. 32 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 5 kaw tsun u. Tsun ai, hpa ta. Shaloi ngai gaw nye a yubak nang hpe madun dan nna ta, nye a mara hpe makoi da nngai n re ta, ngai makoi ai ta, Yehowa ngai yawng hpe ngai hpaw tsun dan na yaw, ngai zawn e na Bathsheba hte shut ai wa. Shi tsun gu, ngai shut hpyit ai lam Yehowa hpe ngai nem kau nna, ngai atsun nga nna, nang gaw nye a yubak hpe raw kau ya nngai ta, pyaw lai ta, pyaw lai ta. Nang hpa n ra sai yaw. Tara rung gaw anhte tara jeyang hkrum ai dan hta, not guilty nga dazik dam nga hte gaw, Allah, ngai jaw tara rung du ga shi le i. Nang mara n kap ai yaw nga jang, kati pyaw lu ai. Ndai pyaw lung pyaw lang, dai ni anhte lawm sai. Dai re ai majaw, Ehpesu hpung masha ni gaw shagun ai laika, daw kaba 6 daw kaji 10 hta e, ya kaw nna dai Madu hte shi a n-gun marai atsam hta e n-gun labyin rawng nga mu ta. Mara raw dat hkrum ai ni self discipline galoi mung rawng nga na matu, nang kasa Pawlu tsun nga hkawm, ya kaw nna, raw dat hkrum ai shani kaw nna, dai Madu hte shi a n-gun marai atsam hta Nang hte Satan hte n re yaw. Yubak ngu hpe gaw hpindit malaw kau da. Madu hte shi a n-gun atsam hta da. Kan ndai gaw wahara ni hkrak ai lu. Madu hte shi a n-gun atsam hta n-gun labyin rawng nga mu. Madu hpe Madu a shatai nga na matu, nanhte a myit masin hta e Hkristu hpe san da nga mu. 1 Petru daw kaba 3 kaji 15 hta e, Madu hpe Madu a shatai nga na matu, nanhte a myit masin hta e Hkristu hpe san da mu. Daw kaji 18 hta e, 1 Petru daw kaba 3 kaji 18 hta, Hkristu mung yubak a majaw kalang sha ni si hkam nu ai. Karai Kasang hpang hte anhte hpe woi wa lu hkra, dinghpring ai wa gaw n dinghpring ai ni a matu mara si hkam ai hte, dai hkum tsawp nan si mat timung, dai wenyi hta hkrung nga ai. Mani ngai hkaula ring hpe e, n-gun jaw ai dan hta hkaula. An hkau ni a na sakgawm sa lam, hkrung lu ai Karai Kasang a chyeju, si wa yang mung amyat re ai gaw bai nang dum ai n rai? E, dum ai. Ngai myit n-gun lu ai. Ngai Dau Nyo hpe n-gun jaw ai dan hta ngai dai hpe tsun. Kanau Dau Nyo e, kaning kana, jahtum na aten hta e, ya hpulum anau ni ning nga mi shahta tim, hpulum galoi hpa byin na dang chye lu mung n re re n rai. Hkumhkrang gaw, anhte shinggyim masha ni a hkum tsawp chyawm gaw tawn da nna, Yesu a na zawn zawn na ye. Rai timung, lani mi hta dai hkum tsawp hte wenyi bai mai tue rai n rai, anhte yawng bai hkum rawt lu na rai nga, sumsing lamu mungdan de, dai hkum shan de rau bai shang. Ya nang kaw wenyi ahkrung nga ai de du na matu ahkyak. Htani htana ngarai kaw na shaw la. Kup tsup ai wa hpe n kup tsup ai ni a matu mara galaw ya sai re ta? Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte mungkan ga na prat hkrun lam hpe anhte hkawm sa ai na, kaning rai mung anhte hkrum na re. Rai timung, dai hta n kadawng mat u ga, Madu a tsawra ai wang hta anhte shingdi nna a lu ai masha tai ga. Dai a lu ai ngu gaw, nang ngai anhte ram ai majaw n re. Madu Yesu a na tsawra myit hta anhte a lu saga ai hte maren, dai a lu ai lam hta Madu hta e n-gun labyin rawng nga na matu, anhte na singkawm sa lam hpe Madu ra tsaw nna anhte hkrup ga. Anhte Chyum laika, Chyum htai sara ni law law kaw na ndai John Wesley ngu gaw mahkawn ka ninghkring kaba langai mi ai. Charles Wesley hte John Wesley ngu lahkawng. John Wesley gaw, nang hpa majaw daram ram wa mahkawn ni daram ka ta, ngu ai ten hta e, mungkan ga na ru ai yak ai kyin ai dut ai hkrum madup ni hkrum kadup wa ai hta e, Madu Yesu hpe shakawn kungdawn lu na atsam gaw, ndai lam ni yawng hpe dang manga kau na atsam ngai hpe jaw ai. Dai gaw shi tsun ai, sakse hkam ai lam na hpa baw ta? Ngai gaw da mungkan ga e hkrung ai ten hta, manit 15 hta jan na ngai myit n ru ga ai. Hpa majaw, myit ru wa ai ten hta e, Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe, ngai hkrai ngai shadum la la rai nna, dai Karai Kasang gaw nye a na ndai kyin dup kaw na mung woi shalawt na re ngu hpe, ngai tsep kawp kam lu ai majaw, di a malai ngai shakawn kungdawn ga ai pru ai. Tsawra ai nu wa ni, kyin nga i, kalang lam myit ru ai i, Madu dang di ai, Madu ngai hpe karum ya lu ai, ngu ai hpe anhte myit dum rai nna, shawng lam de anhte sa ga, mahkawn langai hkawn ga, 94 re ai. A Shelter in the Time of Storm. Ndai mahkawn hpe gaw England mungdan na grai rai nna, nga hkan sha, myauk pai maga i, England mungdan na dingdung daw de nga hkan sha ni grai hkawn ma ai. Mungkan na maw ru shanhte hkrum kadup ai ten hta, dai aten na nga hkan sha sanghpaw kadi wa chye kaba na law. Ding re ai aten hta yak la ai hka leng ni a lapran hta e, nye a shingdi, lunghkrung Yesu, lunghkrung zawn ngang ai Yesu ngai hpe makawp maga la lu re gaw, shanhte kam let e shakawn kungdawn ma ai ta? Nu wa ni, mungkan na maw ru ni anhte hpe ahtu taw i? Lunghkrung gaw anhte gaw de da n re i? Dai lunghkrung Yesu hta sha anhte matut nna, dakring daklang ngang ngang tsap let shawng lam de matut nna shangang ga.